Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinaga na Dalia at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasingpat kan nagagat ti nagbalin nga asawak. Isu na laeng tanaglablabasa nga isu ti makagapo no apay akas taunay ti panagbabawik ita. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Dalia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amangan mat no madadaal tinapudaw akudil ko, iti da ito nga skincare, Roberto. Ay na, unay kamatan, ta Roberto ko namlatan kanyak. Roberta ko namat si kamat. Ala, Roberta no Roberta. Ang napintas ka di matlaang da ito nga skincare. Amangan mat numaksat dagiti kudil ko kat ngumisita. Apay kumangay ang umisit. Saan afekti lakok anya? Legit dagitoy. Kan maysa. Makasigurado ka na pintas day tanga skincare. Basta di mo sobraan. Ala akong da ito'y maysa aset. Ngam utangag pailaang Awan ngamin igam ko a kwarta ita. Anya? Sika nga asawa ti maestro? Umutang iti skincare? Oh, imposible. Oh, apay akatawan anak ngay, Roberto. Roberta. Hoy, awan. Makaila kaklaeng. Mala. Utangan pailaang nga rod. Hangam di mo na ibay-bayag tapno at damanan igatang ko itilakon. Nasaya ata si Mang Patkan. Itay pa nga urayan ka. Kasta unay ti sangit di anak mo itay. Ay, pasensya kan manang Naimasan mi ngamin tinagsarsarita iti gayam ko. Kat ayan ka diti anak ko. Ada ijay krib na. Anya ngamin aya, tinapan mo inaramid ijay balay ti bakla gayam mo. Gimata nga klaang mat itilako na nga skincare manang. Anya, skincare ko nam. Wan, apay, ada ka tidakas na? Awan, ngam iti day ta kinapudaw mo, agaramat ka pailaang iti skincare. Apay, saan ka akontento iti day ta alangam? Napudaw ka naglinis ti rupam, ngam agaramat ka pailaang kadagita a produkto. Bay, andak ka dilatan manang. Ala, agkapikakit din, ada ginatang ko at tinapay. Pasensyakan bakit narabyan na kasi Mang Pep. Nag-meeting kami ngamin. May papan iti umadanin nga intrams dagiti ubing. Kasta ka din? Ala, makamukan amang isagana iti kanam lakay. Anya di tar aramida maya. Ang damot ipulpulagid mo di tarupam. Ay, kwa, skincare da ito Skincare? Anya di tang skincare? Si kamot lakay. Skincare pampapintas, pampakinis iti kutis. From the word skincare. Anya? Apay masapul nga agaramat ka pailang iti pampapintas kan pampapudaw. Ket no napintas ken napudaw kamutan. Ay na, ingkaki di manganan lakay. Bay anak dito Gumatang ka man iti lakok amakmakan dalya balasang kaw. Ala, ikanak man iti 5 piraso atoron, kan 5 piraso adikat. Naimbagla meriendaan mi iti asawak, nana. Ay, uwan. Mabiit laang ka, magisupo ta. Adto'y tigat-gatangam, balasang kaw. Sa nga gasot amin ti balor na dayta. Adto'y tibayad ko, Nana Maria. Nay, blooming ka man ita. Pudno ka di dayta nga imbagayo, Nana? Ay, wan. Pudno, balasang ka. Ay na, agyaman aklaunay no kasta, Nana. Ala nga raw, inakon. Taagi sursurak pa'y itilakok, balasang ka. Agipulpulagid ka manan iti skincare. Dayta sarming meten ti sangsangwam bakit? Saan mo ka di amangag ti sangit ti anak ta? Ay kapay laubaan alakay, ilapas ko lang da ito Napatpatag ka di dayta pagpapintas mo?
Ta isumot tanti pangpangrunam. Ay na, Jerry. Saan nak man nabibiyangan iti araramidag? Inkakit di ubaan ti anak ta. Awan sa mo ti asawam, Dalya. Awan tatang. Ada ka nung amin napatag a meeting day di pagadalan. Ngam kinunana nga agawid to adagos. Ay nasayaat nga raw no masapa nga agawid. Apay, ada ka di ibagayo kan ko na, tatang? Awan, ngam inawagan nak ngamin, tadi tuyak nga umyan. Gaputa plano na ti gumatang iti Burias, tapno adda ka no katulungam amang haywan. Kasta ka di, tatang. Awan ngamin tinasasauna kanya. Nalipatan nala siguro nga imbagaken ka, ah? Wan siguro, tatang. Kasanukat makumikumot nga minakanayon. No dito'y nga umyan ni tatang. Jakon maaramid ti kay kayat ko. O anya, gumatang ka kadimanan iti skincare alako at Dalya? Saanan, Roberta? Ha? Apay nga ay? Insardeng mo ka din ti agaramat iti skincare? Saan? Ngam nakagatang ako iti online. At least iti online tanalaklak ha. Nalaka ko ang masiguradong ka di a legit ti store a nagurderam, aber? What siguro? Adu mati feedbacks da. Iso ama siguradok a legit ti skincare nga in-order ko. Ay na, saan nga amin ang magatang iti online kat legit? At dadag iti store a fake? Angam, palagip ko lang dayjay Dalya. Wen, amok dayta. Ala, panawan kan dito eh. Mapanak ija balay damanang dina. Ijay ngamin ka tinang adresak. Ala, sige. Simbangpat ka din dya parcel ko dito store mo, manang. Wan, kasangsangpot na laang itay. 98 pesos laang matibalor ti order mo. Anya aya day jay? Skincare, manang. Nakitak ngamin anala ka. Iso nga in-order ko matan, Ne, kita am ana sa ti store apag-orderam Ta saan nga amin nga store online kat legit. Wen, manang. Ay, masarak iti asawak. Agtarakan ka no iti baboy. Ay na, jakla kumakayat. Ay, dinasayaat no kasta ading ko. Di ka katagyaman, taadan to katulungam ang mga wir iti anak mo, kan mga sikaso iti babuyan yun to. Wen matkit di amanang. Dayjay lang, ta sigurado adjakon maaramid ti kay kayat ko. Ay na, di ka kadiunay aglablabas, Dalya. Kababain iti katugangan. Wen, manang. Padasag man da ito nga skincare nga in-order ko iti online. Legit siguro da ito eh. Napintas mati packaging na. Nabanglo. Dalya, sa di mo tayan mo? Dalya! Adaak dito'y tatang. Apay ka di? Itay pa'y lang agsangsangit ti anak mo. Ngam di mo mapankitain. Kunak no awan ka, iso asimre kaklatan dito'y silidyaw. Ay, kwa tatang. Ada nga min araramidag. Jak matanang ti panagsangit na. Mala, siya kung ti mangkita iti apo ka. Alaman nga rod tatang. Ilepas ko pa'y dito araramidag. Rumwarak to, inton madamdama. Nay, si kamot day tamasabat ko, Dalya balasang kaw. Kanagsangsangit ka, maat. Nay, ay naan-ano day tarupam. Ha? Nalabaga mo't tanti kudil mo. Ayam aguray ka. Apay ngagsangsangit ka, aya. Nana Maria, pinanawan da kong dagiti agamag. Nay, apay mo't, iti anya agapaw. Ijaka mo, nana. Napanak lang iji market. Nga may di makasangpata kay iji balay, awan damat na. Ay, anya. Ay, iti nasaya at awagam ti asawam. Kat damagam no apay apimanaw dalatan adida nagpakpakadakan ka. Inawaga kita'y nana. Ngam, sana sungsungmatan ti awag ko. Ay, anyan ti kasta. Ngam tapno na saysayaat. Mapan ka ijay lugar da. Kat amwam no apay nga inaramid na dayta.
mo. Nakaumay kamat Dalia. Oh my gosh! What happened to your face? Ay, kaslamot ang nakset amit love ti kudil mo. Nalabaga mo ti intero arupam. Roberta! Ay, ano ti kudil mo? Anya ka diti inararamat mo. Tagas tamat ng tilangam. Peki ti in-order ko online nga skincare. Mayat ididamo nga inosar ko. Ngamit sana nagbayag kastoy matan. Oh my gosh, Dalia! Saan ka di nga imbagak ngamin ka? Asaan atila paggatgathangam iti usaram? Wen, Roberta, amok itan. Adapay may saparikot ko. Amukwan! Di pa nagawit ti asawam iti lugar da. Roberta. Oy, nagawid gaputan na umakan iti ugalim. Nagtalag papapintas ka nung amin ti aramidam. Di mon maasikaso ti anak yo. Di mon mapagsirbihan ti asawam. Roberta. Mala, pag nagmamday Dalia, agkid daw ka iti pamakawan iti asawam. Barang kaya't nakapailaeng. Pangaasim ko ma, Jerry. Agawid tayo ni Jabalay. Ikarik adya ko ulitan tinaramid ko. Ikarik nga agbali na kita na responsable nga ina kan asawa. Itatapinanawan da ka sa kagpanunot? Aklo na ka naglablabas sa kunay. Aklo na ka nagpitutak. Napangaasim ko matapakawanan na. Kat baliwan tayo kumamanan ti mga rugi. Agawit tayo kuman ni Jay Balay, lakay. Sige. Agawit tayo. Ngam iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon, lakay. Ipagamlaang. Ramida, kunay anya. Asikasum ana imbag ti anak ta. Saan ati panagpapintas mo ti into na rem? Wen, Jerry. Ikarik na ita. Ita, tanapakawan na kanti asawam. Agbaliw kamot ngaminan, Dalia. Manang. Taripatwam anaimbag ti anak yo. Kan pagserbyam mo't adya asawam. Wen, manang. Amom, ading ko. Saan adakes ti agpapintas? Ngam amom kumamot nga ibalanse ti oras mo. Saan aday tala agipulpulagid iti kumpurmi di tarupam ti aramidam. Di mo pa yan maaramid dagiti daddo maatrabahom iti unag ti balay. Di mo pa'y mauawiran di anak mo. Wen, manang. Ikarik na itan. Gapu iti dayta napasamak, binaliwak ti ugalik, Mr. Lonely. Ti anak ko ken ti asawak ita ti unaek. Ket jakon nagusar iti anyala dita a produkto, gaputa kanayon dak abagaan, ama kontento akkuma no anya ti impaay ti namaraswa alangak. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Dalia. Dalia pagayam ko, agyaman iting kapanangibinglay iti kapadasam. Pudno launay ti pagsasao ako nana. Tinalabas, mangitunda iti dakes. Ala, pagayam Dalia. Ituloy mo ti panagbalbaliw mo. Tapno saan nakamanin apanawan ti asawam. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam Dalia. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.